Sipaijala hangkorni bisi bara bachini kwcham Ama Kesubaswarini mondir amchaini lukurok poito khlaio je, jephru watwi nango, aphuru Komlasagar Pushkinini kwthar twi Ama Kesubaswari mondiro lukhlai khe watwi phaio. Bisi kolokma romwino lukurok obono manwi phaio. Sal kisa romwi haste rwgwi belaino tungphlamani nukjakha. Tungphlamani tekto nangjagwi amano kha bai poito chawi Komlasagar Pushkinini twi gola bai khogwi sano salo amani mondiro lukhlaikha amchaini bwrwirok. Uanama sincha kok wngkha, borokni poito chama haino sano salni diporo haste rwgwino belaino watwi phaikha. Haino hai mukthang khlai rwkha ama. Tei lukurokni khao je poito tongmani abono boino twlangkha Ama Kesubaswari. Bureau Report, Kokkhorang.